Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg cov saib Hmoob teb tshua sawv daws. Ntawm no yog sawv ntxov nyob rau hauv lub nroog Xam Nuam. Tag kis no peb sawv los kuj pom tau tias no no thiab pos huab nti xwb. Nyob rau nroog Xam Nuam no nws yog ib lub nroog uas nyob rau puag pem qaum teb kawg nkaus puab rau sab ciam teb Nyab Laj. Yog li ntawd lub caij ntuj no no nws thiaj li no no tas zog li. Tag kis no peb yuav los noj ib pluas tshais ntawm ib co ntxhais txheeb ze nyob rau hauv nroog Xam Nuam hauv no. Ces kuv yuav coj peb sawv daws los saib lawv thiab lawv npaj ib nyuag pluas tshais rau peb los nrog lawv noj ib pluas mov ua ke no na. Cov tsev ntawm no kuj yog peb cov kwv tij Hmoob los nyob. Txoj kev peb nce tuaj saum no yog peb nce txoj kev tuaj ntawm lub taj laj Moos, ncaim txoj kev nce mus rau saum vaj tuaj rau qhov no lawm. Qhov no lawv kuj los nyob tshiab, lawv los nrau av tshiab tshiab thiab ua vaj ua tsev tshiab tshiab rau ntawm no. Nyob zoo tus muam, nej xeem Hmoob tsi no? Peb thiab nej sib paub lawm tab sis tshuav lwm tus tsis tau paub, thov qhia koj lub npe thiab. Zaub yom, xeem Yaj yom. Es qhov no nej los ua tsev tshiab los yog cas nej mas? Ib yam tias nws ti ti tsis muaj kev nkag ces yus mus los nyuaj nyuaj yom. Yus yuav muaj ib co nra thauj los los nyuaj nyuaj rau yus yom. Yog li ntawd nej thiaj los yuav qhov av ntawm no. Ces qhov no nws ho tuaj tom ntug zog thiab nws ho yog chaw tshiab lawm ces yus thiaj tau kev nkag los yom. Nej cov av nyob hauv nroog Xam Nuam no puas tau kim thiab zoo li nej qhov no nej yuav li cas xwb? 100 tawm thiab yom. Yog li ko kuj kim lawm thiab los yom. Puas yog? Es ua lub tsev no thiab ces tsis tas li peb plaub puas thiab na. Es nej tsev neeg muaj pes tsawg leej a? Nej lub zos qub zog kiag yog nyob rau qhov twg kiag? Huaib Mam puas yog? Huaib Mam kuv yeej mus mus thiab mas. Nej yog Hmoob Huaib Mam ntag lauj yom? Hmoob Huaib Mam Hmoob Phav Thiv ntag lauj. Thov nej kheev kheev hais lus thiab nej yuav zoo lus lawm yom. Rau qhov Huaib Mam no mas yeej yog ib lub qub zej qub zog puag thaum teb chaws tseem ua tsov rog peb niam peb txiv lawv los lawv yeej kheev tuaj na yom. Qhov xab mais ntawd peb niam peb txiv lawv, peb kuv txiv yeej yog thab ham thiab na. Ces tej zaum lawv yeej tau tuaj thaj tsam ntawm nej zos thiab, ces lawv yeej tham tham rau yus yeej hnov no yom. Es yog li ntawd tag kis no koj yuav npaj ib pluas tshais rau peb noj no, koj ua dab tsi rau peb noj no? Los. Puas yog? Ces cov no yog taum mog los? Ces muab ua xyaw nqaij nas, nqaij nas ncuav los nas txheeb los nas tsi? Paub noj nas xwb tsis tau paub nas li yom. Tuaj kawg, koj txiv. Nyob zoo txiv ntxawm. Peb los phov nej tsev thiab lauj. Li, ci noog dab tsi a? Noob xav, noog dab tsi? Tsis paub cov noog npe li puas yog? Tsuas paub tias yog noog no xwb yom. Neb yuav nram tab laj los cas peb tuaj ncig tab laj peb tsis pom li thiab. Los, koj, kuv noog ib qho dab tsi koj txhob xav li cas yom. Koj puas tau muaj tus hlub li? Tus hlub ces peb teb chaws no ces laus li no ces lam tsis muaj cov nrog hais lus mas, tab sis tus txiv tsis tau muaj xwb. Tus txiv tsis tau muaj yom, tab sis tej phooj tej ywg tej hluas nraug uas sib sib tso daj tso luag ces yeej muaj no mas yom. Tab sis puas muaj tus uas ib yam tias yuav nrog yus pib ua lub neej es yus thiab nws yeej sib ntseeg lawm na? Yog mas, tsis muaj yom. Tsis muaj no yog tias kuv muaj ib tug kwv tij lossis kuv muaj ib tug phooj ywg nws ho nyiam koj no koj puas kam nrog nws ua phooj ywg mus thiab no? Kam thiab puas yog? Yog kam no ces kuv xav kom koj qhia koj tus Facebook rau qhov no na. Sau li ntawd xwb los? Tab sis lub npe no mas ntshe neeg siv coob coob ntshe. Ntsis mam li saib koj tus Facebook yom. Koj rau daim duab paj thiab noog yom. Ces npawb link los yog npawb WhatsApp puas muaj thiab? Muaj ces hais tus npawb thiab, ntsis peb tiv tauj tsis tau koj thiab. Muaj, hnub puav no xwb ces yeej xov tooj nrov les li ntag. Tus no yog Lav Xya yom? 207773788898. Ua tsaug ntau rau koj qhia peb xov tooj thiab Facebook rau peb. Yog tias muaj peb cov neeg sib paub los yog txawm tsis sib paub kuj tsis ua cas, tab sis yog leej twg ho xoom cai koj no los ho tiv tauj koj los kuj txhob ua siab deb rau lawv thiab. Kuv pom tau tias koj yog ib tug muam uas nim no zoo hais lus thiab hais lus yooj yim, ces peb los paub koj ces zoo li ua rau peb cia li tsis xav mus qhov twg thiab na. Peb cia li xav los nrog koj nyob li. Yog kawg. Qhov no yog lawv lub tsev loj na, lawv kuj ua tau tsev zoo thiab na, tus muam Zaub Yaj no. Tej no sofa. Kuj yog ib tug muam siab loj kawg na. Ua zaub ua tshais tos peb los noj tib si. Koj muaj tsawg xyoo? 29 yom. Tab tom yuav txog 30 thiab, yus kuj yuav txog 30 thiab, txhua yam yuav txog 30. Ces nrhiav npias peb haus, yog peb rov qab tuaj koom koj. Ib hnub twg yuav tsum yog koj thib xwb ntag. Muam no ci ncuav rau nraum zoov no peb noj, rau peb zov ncuav. No no peb tuaj zov ncuav nraum no. Peb tuaj zov ncuav no na. Lub caij ntuj no no mas noj ncuav thiaj qab. Lawv txhiab ncuav rau qhov no. Ib ncig no kuj tseem muaj xyoob muaj ntoo, lawv cog xyoob cog ntoo. Lawv kuj nyob kiag puag tom ntug no kuj nyob tau ntsiag to no kuj nyob tau xis nyob thiab na. Ncuav puas yog? Lawv muab nom ncuav hau xyaw tom muag rau peb noj. Ci nqaij noog tib si thiab. Ntxim qab kawg na, ntxim qab kawg na. Txog pawg koj ne. Peb yuav tau pes tsawg tus noog diam? Pes tsawg tus tag nrho na? 10 tawm tus los? Es koj lub npe hu li cas? Sua, nej yog xeem Hmoob tsi na? Xeem Hmoob Lauj los? Koj Hmoob nyob Pham Thiv thiab los? Nej lub zos kiag uas koj niam los yuav txiv los yuav koj txiv, yuav koj na yog lub zos twg kiag? Kaus Hais los yog Huaib Mam? Huaib Mam los? Ho qhov koj tias koj niam tais laus nyob tom Kaus Hais no yog koj niam tais thiab yawm txiv lawv yeej nyob nram Kaus Hais ntawd lawm? Nyob Xam Nwas mas mus pem xwb los? Tam sim no koj niam thiab koj txiv lawv ne, lawv nyob rau Huaib Mam los? Ces koj tuaj hauv no kawm ntawv los yog tuaj ua lag luam tej no los yog ua dab tsi xwb? Tuaj kawm ntawv xwb los? Kawm mos dab tsi lawm? Mos 6 los? Tshuav tsis ntev ces yuav cuv thiab los yom? Tuaj hauv no puas xav mus tsev li na, tuaj nyob hauv nroog no na? Xav thiab los? Lawv twb hu hu nkauj tias nyob nram nroog tsis nco qab toj siab no ne. Yus niam yus txiv tseem nyob thiab yus lub zej lub zos ib txwm yug yus ces yus yeej nco los. Koj tuaj kawm ntawv ne puas tau muaj hluas nraug li? Tsis tau muaj los? Koj puas kam muab koj tus Facebook rau peb, seb puas muaj tej tus ho pab txhawb koj kawm ntawv? Xaus Xam Nwm. Sau ntawv Nplog ntawv Thaib? Thaib, ntawv Thaib mas ntshe peb, kuv mas tej zaum kuv nrhiav laib tab sis mas ntshe tsam lawv cov uas sau tsis laib ntawv Thaib ntshe lawv. Yog koj mas tsam ib tsi nrhiav tsis laib, muab koj tus npawb rau no thiab. 77968020. 77968020. Yog. Muaj cov phooj ywg lawv tiv toj koj no los, ua li kev phooj kev ywg dav dav tus yus ho tsis nyiam los yus tsis nrog lawv tham lawv kuj tsis ua cas. Tus yus ho nyiam tham sib qhaub lawm mam li tham lawm thiaj li. Tsis tau txhais tias yus tso npawb xov tooj lawm yus yuav tham kom txhua leej txhua tus no yom. Peb tsuas yog mus tso rau ntawd, yog leej twg ho xoom cai thiab yeej txaus siab tiag tiag ces yus mam li ua phooj ywg rau. Ho yog lam tham laug caij laug nyoog xwb ces yus khoom los mam tham, tsis khoom los kuj tsis ua cas. Tam sim no nkawd kuj npaj tau tshais rau peb sawv daws yuav los noj. Tab tom rau mov rau qhov no. Ua taub tsuag tib si, nqaij noob, yog ib co zaub mov xis ncauj thiab khoom tham xaj tiag tiag li na. Yog no los zov ncuav qhov no, saib zov ncuav zub pab. Zub pab. Yog no cia li tuaj zov ncuav pem Xam Nwm no, tsis kam mus tsev lawm na. Nyiaj tas lawm tsis muaj nyiaj ces leej twg xa koj tsis xa. Twb nws nqua npe tib si na. Los deb kawg nkaus puag pem no ces chim no nyiaj tas lawm ces los zov ncuav xwb. Tsis muaj nyiaj yuav tsis noj, noj pav xwb. Noj pav xwb, noj ncuav xwb. Tus me nyuam hluas nkauj no ci ncuav peb noj. Me nyuam hluas nkauj, nej nyob qhov twg? Huaib Qhais peb yam. Huaib Qhais. Koj muaj 9 xyoo los 10 xyoo? 18 xyoo lawm los? 18 xyoo lawm. Xav ntshe 89 xyoo tej xwb. 9 xyoo los 8 xyoo xwb no. No no, neb tsis hnov no los nkawd ob tug muam? Tsis zoo ua hauj lwm. Ib co ncuav no nej tuav ho ntev na? Nej nyob nej no xwb puas muaj leej twg tuaj nrog nej sib pauv zog tuav? Nej tuav nej xwb. Los. Ntawd es thaum tuaj leej ntawd neeg muag khoom coob coob, Hmoob coob coob sav yog lub caij muaj ntsuag tej no Hmoob muag ntsuag coob coob ntawd yog. Qhov no tsis tau muaj neeg yuav no na, leej twg xav yuav ces los yuav na. Txij cas? Txij ntawm tus xyoob tshwm ntawd na, tus xyoob lawv lub me nyuam tsev ntawd ib kab no tas no ces 70. Nws muab phua ob toom puas yog? Ho tag nrho no ces thwm tias 150 no mas yog. leej twg muaj nyiaj los yog xav nyob Xam Nws ces los yuav lawm. Tsis tau muaj leej twg yuav. Qhov dag dag, nws txaj muag xwb. Noj kiag, noj pav Xam Nws thiab zoo cas. Ua yam li kuv cov phooj ywg Hmoob Thaib lawv hais los txog Xam Nws no yog tsis laib tsuj av Xam Nws ces tsis kaj siab no kuv cov hais rau lawv tias ub es kuv twb coj nej ncig mus no ne es tsis yog thiab no tab sis lawv hais txog hluas nkauj os ces kuv tsis nkag siab os. Los pais noj ntxuag Tseem coj mus noj ntxuag mov thiab los? Zoo siab na, los txog teb chaws no tsis paub leej twg li, tsuas paub tus muam no. Ntsib nws nrad xwb, nws tag kis no nws tseem ci ntsuav rau peb noj thiab. Nram kev xwb, tab sis yog leej twg los ntawm kuv ntsib qhov twg los kuv ib tug muam hu ua, koj lub npe hu cas no ntxhais? Kuv lub npe ua, kuv hu li Zaub Yaj no tab sis cov neeg paub ces hu Maiv. Maiv Zaub na. Peb ntsib tus Maiv Zaub no nws yog ib tug neeg siab zoo heev. Peb cov kwv tij nyob tim ko leej twg uas xav tau poj niam siab zoo ces los na. Muaj tsev zoo lawm tej zaum nws kuj tsis lam kam tuaj nrog peb nyob tim ko lawm thiab tab sis mas Txhob tias los yuav cia tim no es tsis tos. Yuav yuav tos mas yuav, yog yuav tsis tos no txhob yuav na. Tej ncuav no los pub na nqa mus noj li hos. Muaj tsev av qo li no thiab. Ces peb tseem nyob no peb mam li yuav ub yuav no neb ua peb noj no. Noj ncuav ntxuag qo na. Paub ne, paub ne. Hnub no neb yog neb ua si tim peb mam los pw no.